El sonido se ha establecido como una de las herramientas de sanación más importantes y necesarias en estos tiempos en los que nos encontramos. El sonido de la voz y de otros instrumentos como los cuencos cantores, los tambores o los gongs nos ayudan a elevar nuestra vibración, equilibrando nuestros campos energéticos y fomentando un profundo estado de bienestar, serenidad y armonía que repercute positivamente en nuestra salud. El sonido nos permite, además, reconectar con nuestro ser auténtico, aquel que se reconoce como parte indivisible de una inmensa sinfonía universal. Hola amigos, nos gustaría aprovechar este vídeo para informaros acerca de las distintas actividades relacionadas con el sonido que ofrecemos actualmente, tanto en la provincia de Sevilla como allá donde exista demanda. Pues somos Luis Rodríguez y Sara Moguer al servicio del sonido sanador. Queremos presentaros la formación pionera que tenemos en Sevilla. Está estructurada en 4 bloques. Uno de los más importantes es la voz, y luego tenemos los cuencos cantores del Himalaya, los cuencos de cuarzo y los gongs. Son las principales herramientas con las que vamos a trabajar. Esta formación está dirigida a cualquier persona que quiera profundizar o que quiera iniciar el camino del sonido sanador. No hace falta tener conocimientos previos de canto ni de música, pero sí quiera recibir una formación profesional dedicada a descubrir el potencial sanador de estos instrumentos que tenemos a disposición. Maravilloso, ¿verdad? Así es. Y por supuesto, también os recordamos que además de la formación, también ofrecemos una serie de cursos y talleres monográficos relacionados con todos estos instrumentos tan maravillosos que veis aquí, cuencos, voz y gongs. Y por supuesto, que no pare la música, ¿verdad, cariño? Así que os esperamos. Muchas gracias.